Daweg rahina Tumpek Wayang, tanggal 22 September, Pinandita Sanggraha Nusantara PSN Kota Denpasar ngamargiang upacara pabayuhan sapuh leger masal gratis ring Pura Maospait, Jalan Sutomo, Gerenceng, Denpasar. Pabayuhan kamiletin samas tigang benang pamilet. Bebayuh masal sane kamargiang PSN Kota Denpasar kapuput antuk Ida Pedanda Putra Telabah saking Griya Beji Taman Santi Denpasar saha munggah pinaka dalang wayang sapuh leger Ida Bagus Merta Tenaya. Pangenter acara Pinandita Dharma Wisesa maosang, semertin pabayuhan sapuh leger puniki wantah mangda krama Hindu sane embas ring wuku wayang, kauripanipun sayan becik, sida manggih karahayuan saha kasukertan. Ya, punika niki dilaksanakan oleh Pinandita Sanggraha Nusantara. Niki kamargiang ring Saniscara Wuku Wayang, kanggian punika Gilani Saromala Saroteh sane embas ring pamekasipun ring Wuku Wayang. Taler Saptawara sane munggah Raditya Soma Anggara, Buda Respati Sukra Saniscara nika ring Saromala sami taler nyarengin iriki ring pabayuhan sapuh leger menawi nika kadi sane nampek, pancoran apit telaga, telaga apit pancoran utawi sane tiosan. Manggala prawartaka pabayuhan sapuh leger masal Pinandita Ayu Trimayukti maosang, pamargin upacara pabayuhan sapuh leger masal puniki madue tetujon ngirangin tetegenan krama Hindu sane embas ring wuku wayang. Santukan sane embas ring wuku punika kapercaya sarat antuk kawentenan buta kala ring plekadanipun, mawinan patut kalukat majalaran antuk upacara wayang sapuh leger. Tiosan sane embas ring Tumpek Wayang, pabayuhan taler kamargiang majeng krama sane embas ring rahina sane kaon manut wariga Hindu, sarwa mala sakadi embas apit telaga, kembar wiadin kembar buncing. Di pabayuhan sapuh leger totalnya 93 orang dan pamilet untuk pabayuhan sarwa mala nika 383. Jadi, 470 orang semua. Dan ini kami berikan secara gratis nika nggih. Tujuan kami adalah untuk memberikan kepada masyarakat kesempatan mabayuh dengan tidak terbebani oleh hari kelahiran yang dikatakan buruk selama ini. Jadi, ke depannya mereka diharapkan menjadi PSN itu ada beberapa korda, nah, niki yang pemucuk niki, pemangku niki, Pura Maospait dan jajarannya nika, Korda Denpasar Utara, juga dari seluruh korda kami libatkan. Nah, niki kebanyakan istri mangkin niki teman-teman yang ikut pemangku, untuk panitia, karena pada hari Tumpek Wayang niki makeh pisan kinten upakara di tempat-tempat yang lain. Upacara pabayuhan masal puniki kamargiang ngluputang panampen krama sane maosang yening pabayuhan punika ageng nelasang prabea. Sane embas ring wuku punika prasida kabersihang antuk niskala. Parikrama puniki kalanturang antuk panglukatan nganutin pawetuan soang-soang. Desak Aryani, Bali.